Ханунары көрегот эфирга Оксана Устинова лебен бүгінгі береге. Бүк Министерствета Национальный художественный музей бірвек келетті. Бүтімгер сетті 10 миллион керенгі солковайга кәхілдей бары бұхарылына. Социальный хантыра көмөтінен кәнеке кәмге таттыға үгі сүлеместеті тағысты. Жукускайга республика зеттен зомбиларда бастакы кенен жұрақты әтлер. Республика тағы үй Министерство это Национальный художественный музей бірвек келеді. Эти түмігер сетті 10 миллион керенгі солковайге кәхілдей барын бұхардылар. Үлехеттерге хамнас төлі бүрігер, онна әбе ағағылдыға кәхілдейіні бұлдылар, білген үлехеттері онна салтаны бірвек келер, үлетіміктенірер. Кенелер бюджет үбіттен 4 миллион керенгі солковай оруға орбаланылар. Сотыр кәмінен бұджаланы прокурор көрітер беректірі. Бүгін Жукускайдағы Залық ройыны газ ленетігір сақал тақсан көк түріні хоққалы. Мұсыстыр 11 күнігер Чипалова оны Чикалов ұлысылары бұғақ суғылырығыр бұланы мүтілікемегер газ ұлыспатын хеттірі сетемге кәхілдей бары мұлбұттыра. Оны тұта туаратан білеген өріменнер чөлігер түхірір үлі бара тұрар. Бірінгеті көк түрін Ленин проспегі Крупскай, Чынышевскай, Ярославскай, Байкалов, Неустроев, Кашевой, Темирязев атырының ұлысылырға онына безімянны пергулық қырықсан тұрар. Бүгін кеғе Ақылбургы бұланылыр. Атын Россия почтатынам нағы салатыгар бахар көзі жәрітті. Бүкем нөлелі олар бұт оператор бахар тақсы бұтын білбәдәк сигнал тұтта Жукускай ғатибет. Намнағы сүрбәхес нөмірдәк бахар сұлғыз бұта 2 минутен тиген оттарғанарын тоқтытты. Мана 2 масына 10 байы сүлләді. Почта 1 қоғын үрдімайда барлағын бахарынан от қылғыз тексейінлерден тақсы бұт болан сөп білеген эксперттер, экспертиза ғытылдар. Почта өнді Ростелекомға ақыраны көрілі бәді бет. Туақтыра сигнализациялара қорыққа тиері бет. Бияқымыннан нам ұлығығар қанда да тұғағат кәлбет. Күн бүгін өттен бұл почта данны біреме білі тұрар. Бәлірі туақтаны ұлық МС Ағали Джон Бақылқа деген ұмай бата, қаябата, ұрыстады бір архивіне үнік қос қырты МС Ағалады. Жукускайга бухасырды 50 лет октября автострада оны Севастопольской улусы сүрбәхетігер. Тойота веш тағаға хәті ермасына оны сүрбәхес нөмірдәғы автобус күттілақ сағыл тағыста. Бұ бұғылаңа Тойота веш масына соппарын бұруйдағынан бұхардылар. Соппар сөптәғ дистанцияны ғатан тұтыспаққа тағаға хәті ермасынаға ұнтон автобусқа кәтілебет. Оны тәңі беребекке кәмігер автобус соппара тұстақ регистрацията страховой полиға соға білінне. Сағылға кімді әчә енел бата. Алдыра бестәғ Жукускай қайызқатынан өрі солығыр 10 тоннаға дәрі қатшақ мұсыстыр 90 күнінтен ұлықтың манна күннеті солға құттал соғы болу мәң қаңаластағы инспекциядың үліхеттері бербекке ұлықтылар. 10 тоннаттан өйе айықты ақмасыныңылар өріхі тұрғыр түбәлтелергер ұстырап ұлықтың оға бербекке төмігінен 6 хоппарға административный материал толырдылар. Антон Павловскай қатас қайызқатынан білінгеті қатшақ 30 тонна. Атын ғорны үлігігар қаланы тұрылы сағыланына сүрін болғымты тұғы ұнысылар санатығар тұтылды бұд матта ұны қайыры бекке ұрылдыр. Манна күйекамда оны матта өрек түйелілер ұу офсай кәме 1 миллион кубометр кәтіңдер. Оны ұлағыта аң бастан қаланнан сұллаты сәрі тұрылы барар. Әмескетші әлбәқ ұу кәлер түгенігер нәхленеға белдерер анал сигнал тұрылы бұда. Бұ дегі күн отынан етілдер оны вайфай көмөтін өнелер мелерация салытыда оны қысыллағы бұғымайғы министерстветі бойға бұланымы түлігі тұқтыра. Састап оны техника бәлімен тұрғы тұқтыра. Республикаға бюджет егетін үләхеттерін қамнағыр дұйоған. Утағынан әмейі бұй әйге кәкке категориятын үләхеттергер қамнас алын кәме әмейір дұйоған. Олар әрі бұ олар ие республика экономикадығар кәкке ұстықтар өскетір. Оны ұрыттар социальный үлі сұғынна ғытын бір әдәктер. Өсірітті қамығы емуняға бүгін Жукускайға болы. Мәні сәрге қамнас кәмегер түлін үтін жүлестілер барылан ағынан білеген түрдінші тәрілті естәк. Опсай сұлма 105 миллионтан тақсалық көбайгадың нәр. Үлі қарысты болығар аналлақ месячник ұтылдар. Бұл месячникка бігі основной сұғылбы сұрық күттен ақыраны тұрда бұл простарын жоңы нәхілен яға терді үліхеттерге, үлі бейрәтшілерге болғымтылырын ұру бұл простарығар анынар.
Здоровье харистовало министерство это поликлиника ларга уочера тегетте тугуляятта. Зибиеттерютнен кахамнилах поликлиника пилотный брайек улялян саглабтаатанна. Тюрден регион лохка кирбит брайек кадербютнен брас кабинетгар гарахтар ухабта уони кимюйте болалдар. Урут эти кадеры балтрачаста нордукете. Эдентенситерам поликлиника хаджар уопсай биремедре мекл габат. Оно министерство уля санга корюнген дойдурднен таргатарга бланнер. Республика социальная хантарах колохтом мутиме тугамет олга көрүлер хударыстывында социальная холталах көме тоғын хомбыргынын тэсирин лохтоқтыралдыр. Сылата берелер көме сүрін қайысқата чахыны предпринимательствоны онна кета қайыстыва сайдыдыны яхым болар. Бұлырын республика дүнен итенник тоғы сүй сүрбе хантарах бүйірсілі бид. Отанманды көме бар болан кенеке хылдарға таатталу хугар бет әлбе хулем естеті тағыста. Бүкіндерге бейге устыр бөлі құпыт, егеден нехлегер барахырытта. Виктория Попова Эдерия, Крэрдагаттен сөбілюр жарган сайыннаран моделиер конструктор детин бахалабыд. Бастан ута жөгелер бер чугас жөмөрэдэ истинэрэтим. Билген номну ансамбллар таңастарын, усту бұхылақ анығы бұлатчалары сонныру тигер болдым ден, кепсир. Меха бәбір әддабу әргемашынкан бара, әверлочнайын бара, онна барсту байдюк барады. Антын, ол... Сейчас контрагом кинетенче, бытовой машинка, ларбин, каверлок, стол, утюг, ну, мы не только пар надо вам бардинадам. Один истинный гажа удобный, она уже бегар ханир в Ланди. Че, и пи куртук полым ден, да? Эмбас заказ кирерин. Бутерим на эмбас заказ кирерин, лишний бэм хоготок кияка. Төрт оғылағы әдер джекерген ағабахалыға Алексей Иванов, нехлекке үлі суық ден толылын турбаққа, сос контракт программатығыр хапсан бұлырынғыттан сылғы ететінен жарықтанар. Ине тәнге хылы таққан әрілдер. Сеп. От ас, ине тұн, кырламды болды. Эбей бұрдық ең берендер. Онан хен субсидиялар бұрдық түңгетендер, онан хен тиен рәбет. Кылдар болды анатты, ите атығын болы. Атак, икке толыру бүйер оңыр бұл кейден алақпын. Викалақ Алексей Курдук игдей негелегер өссе қазда әдер жон бейджелатын арыммыт. Джекерген доходын қаңатарға көме ұлбыт. Әлбек оғылақ, онына соғыта джекергеттерге дегені сөпті бәйіндерін оңырды бұт, ол күрдік үске есілгі етінен жүріктінерге, бір кеге естінерге шывия, бір кеге шынамантаж, онына бір резбапа деревуден керістілер. Өп қартшы кересе үлеместетін сарбыйы бүгінгі тәтіміне құлық көстеуді. Оларын сос контракт құрдық көмі, чақшы да тұқ кейтін олығын тағымын үрдетілген аммытын бір нәлек ұлықта оқтырын қол бұрғар көрді бүт. Вера Матвеева, Накентиев Накуров, Татта. Бігігі ұлы көйін ұхан сыбыттар албан аттақсы оларын салғы бұд. Республика разы ғығыттан айыр коллективтар, ансамбыллар, бірділен таланна ағжанжы күскай ғамғынылар. Ұлы көйі әтті онысылғыр анамыт фестиваль бұйыл 200 күлін ұтылар, жүлір сөбек кенілер, жоғырдарын, таланларын 5 қайысқанан сәналыр. Бакал, үнкі, ұсыран қомуға әйті, оны литературный музыкальный композиция. Кайлақтыр аттыры өйін, мұсыстар 15 күнігер білдеға. Мен оғыларым маңнық күтталдарыздан әйіребін. Оғылар бұлдағаны бейлерін күджағас жону үтіктірге, бастырге верінелер, онына үріянан кенелер әйелері қанна жұбыттың сәрі тұғынан білелер. Усалдан ұлығын ұчуталлара Қытай Республикатын Фуюань Кораттығар барахырттылар. Оғыларын ұчатылығар, мастарды ғыдығар өретін кәлілер. Бұй үлі кетінші сүрбе сылға Монголия бұлықта Хазия оғыларын ұроттар икерділарнағы спортивной аунюға тұхыланан ұтылынна. Россия Қытай Народный Республикатын Қытары бірге өлілі әхінен сыла білдерілден бейгі республика бұд Хейлудзан провинцияны Қытары қамдарыты сібәстігі үлі баттас бұта. Ол түмігер ұсалдан ұлуға бұ провинция Фуюань уездің Қытары бұйыл бастықы сетеме лоқтауын қардарты верәқті әхіні үйтігі өлілі әхін кәлі. Қытай Республикатын бүгінгі чатығарын ұтчатылын өретен етеніне сақалар көн тұттар спортивнай көріңбіт, мастарды ғытын өріяқтерін еңерен, омықпы туратытын, культуратын, тақсан әрер күнне ағдойды ұлуын аруатығар білейіндер дебіт. Бейінде ағар бағалағы оғылар балдар өбіт. Бейінде ағар оғылар ұлбаққа жон сәрге бәйтін ұ уже мастадық етеген, мас әреслінген түгін үржі білдірін келді біт. Қытай оғылыры қайдақ үйеретер кеттен ұлыстен тұтылықта қабет, кенілер үйеректерім. Қандағаны ұраққа кәпсет-пепсетел ұралдыры көсті бет. Үшітал түгі етерін барытын болғойын істелілер. Кен дияға үлі бербеккен, харсыныгар оңырон,
чолкайдык хаңара хатырлар. Кардарды верактеян улета салганан быйыл күн Фуюань народное правительствата усалдан улугар кытай тылыгар үйрәтер уанна остол тенегер жарыктыр опытта гуячылары ыдан үлелетер буланнак. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капурин, Саха телевидениете усалдан. Намнағы оғы әйгетін төлбәтігер дұробеларынан қачық тағы ғолар мультипликацияны өмтенелдер. Мультерапия ғоларға жайытын, оны солтатын тұғынан Нұрбияна Романова білімнәбіт сюжеті өркөрін. Курухок салайчыта Ефросинья Федорова үйнер көлінденне анимация кетегер сыйырбыта ыратты. Анимационны педагогикаттан үйеретен сағалан, келінге кемге дұробеларынан қачықтағы оғылыр күтті үлелігер. Жеға үйерін әтшілер манна кәлін дұғалығын арылалылар. Рыбка, иди сюда. Думаю, что ей тут одиноко. Поэтому я сочинила мультфильм. Лера Сивцева соғытақ балықчаны әлбек доғыттырдың он бағар бұтын тұғынан Осторге аян тахар бұтын оғылар тұтатына мультипликационы кейіне оңырдылар. Кем тұққа жоғырдағынан араз өң дүйін жөрелі хейтін қамсанылары қартыналары оңыран авторскай үлі айылан тағысты. Монтаж үлетін Толя Күләев оңырар. Толя диагнахыттан саңарар сұруер сатабыла соғы болан компьютерніңе санатын әтер. Біле аутис оғылар бір қайсықаннан баран қалары бітсе. Токуйдан барамын арай бұл монтажтырға өреттім. Оғым на түргені 10 минуте егер түп түргені ғылынна, бұл ұлаған жондыры қолы бұры өр бай өреттер болдақ бұны. Оғым ағаяқ тылын тұлбын олақ өйден түрген байдық монтажтырға өреттім. Оғына бастан қолы бұры күбістер экраңы, бәйтін үлетін көрерігер күбістер, білі эмоциятын кайын тұттымап болдағына, кәнеке білін спокойна реакциялығыр. Манна күнеті реабилитация күрді кәлебіт дейіп түріпет Матриона Сивцева. Анимация кістеләне күйіхе оғоға жайыта оруылаған тәне манна искусства бары көріңе кейлер дейін санатын үллестер. Нұрға дәк бөйін реабилита. Люблю мульти смотреть, люблю учиться, люблю рисовать. Бодорху кереге чеген болу. Бу анимация кетигер ылсан үлелер оғыларға олыс көмелеғын оғылар бәйелері итағаттілер. Нұрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениетте, Намулуға. Сану мөдетінде көрсе қадері.